Koktisalo Khoroksa Chanaino Policerokni Yago Yapharwi Rwkha Amchaini Lukurok Patimung Charilam Kadamtali Amchaio. Phekmungni mani khri chamarokno muthaknani bangai changori kutu khawai Rwkha Amchaini Lukurok abo haikino Koktisalo Amchaini Lukurokni chaidok mungbai Khoroksa Phekmungni mani khni Chanaino Romwi Policerokni Yago Yapharwi Rwkha Amchaini Lukurok Azrao bini Yago manjak buksa drugs kotra Patimung Charilam Kadamtali Amchaio Patimung Rwkha Amchaini nukjako fula kafla Baithoko police thang a Phekmungni mani khni Chanaino Romwi telangkha thanawo barigo Bariko. Eko. नाम किदा ओ तुम्हारा नाम किदा नाम किदा नाम है बाबा नाम किदा के रे समता है के रे विकास जमना विकासशील के रहिছো है লজ্জা লাগে के रहिছো के रे है কিদা বিশাল করলি সিমি জীবনী ককটম চিনি খরাং